Üwangpa Timothy üpong 4 üleng 6 mepu 16 te ngoiye. Khrista Jesu shaoshanpa ümei ja. Nange tüolan ngao jeihei naolan mongmei angne tamma-a. Nange hanghi ütinglakpu hüyange ümei nyüopu jaiye jonnang. Ütinglakpu ngaolan-a üying. Nang Khrista Jesu shaoshanpa ümei ne menglak. Kahwang yeongpu hüyange pungao üla nga yonne ngaopalante ta jai. Kahwang shingpu me ngohlak nang nyingnyingke nyüole ya. Hangjingne pim me ngange lingpu-a üjeng-apu jingne heikao. Hüpoi Kahwang lipu-a üshei jingne kao ngohnang. Hangjingne sha-a hanghi üyin ngoh hüyange ngoikelak üyin ngoh, tüo jingne janpu ngohnang. Tüopa ngao ütinglaklak, hüyange üshei yahpu oklak wangnang. Hangjingne tüopa jingne teman-e toilingnang hüyange ngangnang. Hangjingne teman-e üyin Kahwang, Ao Kahta, Üshei hüyange ünyei ne mengpalan yinyepa ngohnang, ite mongyimnang. Nange tüolan ngao phatüoh hüyange nyüotüoh. Nang naoshe hipak aowe-o ye-i yeshine tatam. Hüpoi ngao me, üyin wanglam me, kenpu me, ütinglakpu me, jaoshipu me, mengpalan shao me nang leppu jane ngohtüoh. Tao manpei manpei nange ükhong shishao me laingao ipu, hengpu hüyange nyüopu me mong phatüoh. Lungmeilan-e yakshinpu-e, hingao ngaipu kaiye nangte phapu hanghi hinghao nang me ngohnang. Tüopa winne ta-ang. Hüyange üshei shao me nang jalonpu ütahte ngailak jingne, tüolan me mong phatüoh, hüyange tüolan me ngangtüoh. Nang yoi jeng hüyange nange nyüopu jeng te mong phatüoh. Tüolan me yelakpe ngohtüoh. Hangjingne tüolan lingpu me, nange yoi nyingnyingke hüyange nang ngao jaipalan moini yinlak. Amen.